Bonjour, a chroeso I sesiwn 1 o uwchgyfranol Ffrangeg. Yn y sesiwn yma, rydyn ni'n mynd I edrych ar y cwestiynau gwrando. Les objectifs. Rydych chi'n mynd I ddysgu sut I ddefnyddio rhestr wirio ar gyfer y cwestiynau gwrando. Rydych chi'n mynd I ddysgu sut I ddeall y gwahanol mathau o gwestiynau sydd yn yr arholiad, sut I adolygu geirfa ddefnyddiol, ac hefyd sut I edrych ar syniadau I baratoi am y cwestiynau gwrando. Dechreuwn ni gyda sut I ddefnyddio a pham ddefnyddio rhestr wirio. Pam ydy rhestr wirio yn bwysig ar gyfer y cwestiynau gwrando? Bydd rhestr wirio yn rhoi strwythur I chi ddilyn wrth I chi gwblhau'r cwestiynau gwrando yn yr arholiad ei hunan. Drychwn ni nawr ar y cwestiynau gwrando. Byddwch chi yn cael mynediad unigol i'r recordiad a gallwch rando, ail-ddilyn ac ail-chwarae gynifer o weithiau ag y dymunwch. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gwrando'n ofalus ar bob darn I sicrhau eich bod yn gwrando ar y darn cywir ar gyfer y cwestiwn rydych yn ateb. Dylech dreulio tua 30 munud ar y cwestiynau gwrando. A chofiwch, gall y mathau o gwestiynau gynnwys datganiadau cywir anghywir, amldewis a chwestiynau llenwi bylchau. Maintenant, le succès en 9 étapes. Les phrases qui sont vraies. Nawr, rydyn ni'n mynd I edrych ar rhestr wirio ar gyfer y cwestiynau lle mae yna frawddegau gywir a rydych chi gorfod dewis y brawddegau sydd yn gywir. Numéro 1. Darllenwch drwy cyfarwyddiadau'r cwestiwn yn ofalus I sicrhau eich bod yn deall beth sydd angen I chi wneud. 2. Darllenwch y gosodiadau yn ofalus. 3. Tanlinellwch y geiriau allweddol am mhob un a meddyliwch am beth y gallwch ddisgwyl ei glywed yn y darn. 4. Meddyliwch am gyfystyron, synonyms, a gwrthystyron, antonyms, a all ymddangos yn y recordiad. Gwrandewch ar y darn ar gyfer y cwestiwn yr holl ffordd drwyddo. 6. Gwrandewch ar y darn eto gan stopio'r recordiad ar ôl pob gosodiad ac cynodwch y gosodiadau I gyfyngu ar eich dewis. 7. Chwiliwch am unrhyw fanylion allai newid eich dealltwriaeth fel cyfystyron, gwrthystyron, cytrasau, cognates, negyddion, amserau ferf, cyd-destun yn ogystal â'r unigolyn sy'n siarad ac ati. 8. Gwrandewch ar unrhyw rannau o'r recordiad unwaith eto cyn dewis y gosodiadau cywir. 9. Gwnewch yn siŵr eich bod wedi ticio'r nifer perthnasol yn unig o flychau ar gyfer y dasg. Cofiwch y bydd pob blwch ychwanegol yr ydych yn ei groesi yn arwain y dynnu marc o'r cyfanswm ar gyfer y cwestiwn hyn. Bonne chance! Voici un exemple. Regardez. Cwestiwn ticio'r brawddegau cywir o bapur uwchgyfranol Ffrangeg Quebec, Haf 2018. Ici, les instructions. Écoutez le podcast et faites l'exercice. Indiquez les 5 phrases qui sont vraies. Felly mae'r cyfarwyddiadau fan hyn ar y top. Mae'n dweud écoutez le podcast, felly chi'n gwybod ei bod chi'n mynd I wrando ar y podcast. Ac yma, mae'n dweud indiquez les 5 phrases qui sont vraies. A mae'r cyfanswm y marciau hefyd yn rhoi cliw I chi, a fan hyn mae'n dweud wrthych chi I dicio'r 5 brawddeg sydd yn gywir. Darllenwch trwy'r gosodiadau yn ofalus. Ar y sgrin o flaen chi, nid yw pob gosodiad yna,
dim ond ychydig ohonyn nhw. Ond rydw i'n siŵr eich bod yn gallu cael y papur yma o'ch athrawes neu o wefan cybac. Darllenwch trwy'r gosodiadau, ac wrth iddo chi ddarllen trwy'r, rydych chi'n gallu gweld fan hyn beth yw'r thema'r podcast, Le Beaujolais Nouveau, sef gwin. Gwnewch yn siŵr unwaith rydych chi wedi dilyn y camau ar y sleid canlynol eich bod chi ond yn ticio'r 5 brawddeg sydd yn gywir. Et maintenant, le succès en 9 étapes pour les questions à choix multiples. Y tro yma, cwestiynau aml ddewis. Numéro 1. Unwaith eto, darllenwch drwy cyfarwyddiadau cwestiwn yn ofalus i sicrhau eich bod yn deall beth sydd angen i chi wneud. 2. Darllenwch y gosodiadau a'r opsiynau yn ofalus. 3. Tanlinellwch y geiriau alleddol yn mhob un a meddyliwch yn beth y gallech ddisgwyl ei glywed yn y darn. 4. Meddyliwch am gyfystyron a gwrth-ystyron all ymddangos yn y recordiad. 5. Gwrandewch ar y darn a gyfer y cwestiwn y holl ffordd drwyddo. 6. Gwrandewch ar y darn eto gan stopio'r recordiad ar ôl pob cwestiwn ac anodwch y gosodiadau a'r opsiynau i gyfyngu ar eich dewis. Chwiliwch am unrhyw fanylion allai newid eich dealltwriaeth. 8. Gwrandewch ar unrhyw rannau o'r recordiad unwaith eto cyn dewis yr opsiwn unigol cywir. 9. Gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi ticio'ch un opsiwn yn gywir ar gyfer pob cwestiwn. Bonne chance. Voici un exemple. Écoutez le podcast et faites l'exercice. Choisissez la phrase correcte et cochez la bonne case. Felly mae'r cyfarwyddiadau yn dweud wrthych chi i wrando ar y podlediad, i ddewis y frawddeg, ticiwch yr un sydd yn gywir ar gyfer y dasg. A mae'r enghraifft yma yn dod o bapur Haf 2017. Dim ond dechreuad y cwestiynau sydd fan hyn, ond unwaith eto, gofynnwch chi'th y athro neu athrawes am y papur arholiad Haf 2017. Wrth chi ddechrau darllen trwy'r cwestiwn, rydych chi'n gallu gweld yn syth le premier marché eich bod thema'r cwestiwn yma yw farchnad. Unwaith eto, dilynwch y camau ar gyfer y pob cwestiwn a oedd y sleid blaenorol. Bonne chance. Ac ici, fe weler enghraifft arall o gwestiwn aml ddewis. Y tro yma, mae'r cwestiwn yn dod o Haf 2018. Unwaith eto, gofynnwch i'ch athro neu athrawes am y papur neu edrychwch ar wefan cybac. Ac y tro yma, mae'n dweud écoutez la deuxième partie, felly fyddwch chi wedi gwneud rhan gyntaf yn barod o'r cwestiwn yma, et mettez la forme correcte ou l'expression qui manque dans les blancs. Felly, fe welwch chi fan hyn bod na 5 bwlch i chi lenwi a rydych chi'n gallu gweld yr un ar gyfer y bwlch cyntaf. Dim ond dechreuad y cwestiwn yw hwn, a mae'n dweud choisissez A, B ou C pour chaque blanc. Dywyswch A, B neu ec ar gyfer pob bwlch. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dilyn y cyfarwyddiadau oedd ar y sleid flaenorol. Bonne chance. Maintenant, le succès en 9 étapes pour les questions vraies ou faux. Nawr, camau i ddilyn ar gyfer cwestiynau cywir
neu anghywir. Numéro 1. Encore, une fois. Darllenwch trwy gyfarwyddiadau'r cwestiwn yn ofalus i sicrhau eich bod yn deall beth sydd angen i chi wneud. 2. Darllenwch y gosodiadau a'r opsiynau yn ofalus. 3. Ticiwch y geiriau allweddol ym mhob un a meddyliwch beth gallwch chi ddisgwyl ei glywed yn y darn. 4. Meddyliwch am gyfystyron a gwrthystyron all ymddangos yn y recordiad. 5. Gwrandewch ar y darn unwaith eto y holl ffordd trwyddo. 6. Gwrandewch ar y darn gan stopio'r recordiad ar ôl pob gosodiad. Penderfynwch ydy'r gosodiad yn gywir neu'n anghywir. Chwiliwch am unrhyw fanylion all newid eich dealltwriaeth. 8. Gwrandewch ar y recordiad eto i wirio os ydych chi wedi penderfynu yn gall o ran os yw'r gosodiad yn gywir neu anghywir. 9. Os oes angen i chi gywiro unrhyw osodiad, cofiwch ddefnyddio eich geiriau eich hun gymaint â phosib. Anelwch y defnyddio'r gosodiadau i lunio eich ateb. Cofiwch dicio un blwch yn unig ar gyfer pob gosodiad i ddangos os yw'n vrai ou faux. Bonne chance! Voici un exemple. Dyma enghraifft o gwestiwn cywir a anghywir o bapur 12 haf 2017. Drychwch ar y top, regardez les instructions, écoutez cette interview. Felly tro yma, rydych chi'n clywed cyfweliad. Regardez, indiquez si les phrases sont vraies ou fausses. Penderfynwch os yw'r brawddegau, gosodiadau yn gywir neu'n anghywir, ac mae yna 10 ohonynt. Fan hyn, fe weler ond y 3 cyntaf. Cofiwch ofyn i'ch athro neu athrawes am y papurau hun, neu edrychwch ar wefan cybac. Yna, drychwch. Cofiwch wrth gywiro gosodiad anghywir, nad yw'n ddigon i chi negyddu'r gosodiad yn unig. Par exemple, os rydyn ni'n edrych ar B, cette association encourage la tolérance, dyw e ddim yn ddigon i chi negyddu hyn, hynny yw i droi'n negyddol. Par exemple, cette association n'encourage pas, dyw hwn ddim yn ddigon. Mae'n rhaid i chi ddefnyddio eich geiriau eich hunain cymaint â phosib. Y gallwch chi ddefnyddio geiriau chi'n clywed yn y recordiad ond nid brawddegau cyfan. Felly, newch yn siŵr nad ydych chi'n troi'r gosodiadau negyddol. Ac hefyd, wrthych chi wrando ac os rydych chi wedi penderfynu bod gosodiad yn anghywir, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n ticio'n faux. Os yw'r gosodiad yn gywir, gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi ticio vrai. Cofiwch, rydych chi ond yn cywiro'r gosodiadau lle rydych chi wedi penderfynu eu bod nhw'n anghywir. Bonne chance! Nawr, rydyn ni wedi edrych ar y gwahanol mathau o gwestiynau sydd ar gael a fydd yn eich papur arholiad. Nawr, sut ydych chi'n mynd i fynd ati i adolygu? Dylech adolygu y rhifau, yr amser ac ymadroddion maint. Par exemple, beaucoup de, la plupart des, un tiers, un quart, trois quarts. Dylech, wrthych chi adolygu, enghraifft ansoddeiriau, berfau a meintiau, dylech chi feddwl am gyfystyron, sef synonyms, neu wrthystyron, antonyms, y gwrthwyneb o'r geiriau rydych chi'n adolygu. Par exemple, petit, grand, fel gwrthystyron, ac os mae hyn yn eich helpu i ddatblygu ac ehangu eich eirfa. Dylech bod yn adolygu gramadeg hefyd. Newch yn siŵr chi'n adolygu'r gramadeg rydych chi wedi dysgu trwy gydol y flwyddyn. Hefyd, geirfa y themau rydych wedi bod yn astudio ar gyfer uwch gyfrannol. Defnyddiwch adroddiadau'r arholwyr
i weld pa eiriau sydd wedi drysu ymgeiswyr yn y gorffennol. Par exemple, fier oedd wedi cael ei gyfieithu fel ffyrnig neu cryf, yn lle falch. Petits enfants oedd wedi cael ei gyfieithu fel plant bach, yn lle wyrion neu grandchildren. Mari wedi gyfieithu fel graig yn lle gŵr. Hefyd, defnyddiwr adroddiadau i'r arholwyr i weld pa eiriau nad oedd ymgeiswyr yn deall yn y gorffennol. Par exemple, l'avant-bras. Ydych chi'n deall beth yw ystyr l'avant-bras? Os na, chwiliwch yn y geiriadur. Et un autre, le boulot. Ydych chi'n deall le boulot? Os na, chwiliwch yn y geiriadur. Mae adroddiadau i'r arholwyr yn ddefnyddiol iawn ac rydych chi'n gallu dod o hyd i rheini ar wefan cybac. Maintenant, les synonymes et les antonymes. Et voici des exemples. Par exemple, 50%. Est-ce que la moitié, c'est un synonyme ou un antonyme? Oui, c'est correct. Très bien. Un synonyme. Achos 50%, 50%, la moitié, yn meddwl hanner, felly dyna'r un faint. Un autre exemple. La majorité des jeunes et la plupart des jeunes. Est-ce que la plupart des jeunes est un synonyme ou un antonyme? Oui, c'est correct. C'est un synonyme. La majorité, yn meddwl rhan fwyaf o bobl ifanc. La plupart, ffordd all o ddweud rhan fwyaf. Et un autre. Le travail et le boulot. Est-ce que le boulot est un synonyme ou un antonyme? Oui, c'est ça, très bien. C'est un synonyme. Le travail, yn meddwl gwaith, le boulot hefyd. Un autre. Les verbes. Augmenter, diminuer. Est-ce que diminuer est un synonyme ou un antonyme pour augmenter? Que pensez-vous? Très bien, c'est un antonyme. Mae augmenter yn meddwl cynyddu, mae diminuer yn meddwl lleihau neu gostwng. Très bien. Felly, newch yn siŵr wrthych chi adolygu geirfa eich bod yn chwilio am les synonymes et les antonymes ar gyfer y geiriau rydych chi'n dysgu enghraifft y berfau, ansoddeiriau ac ati. Maintenant, regardez. Quels sont les synonymes ici? Numéro 1. 25%. Quel est le synonyme? Un quart, la moitié ou 3/4? Cherchez dans un dictionnaire et vérifiez. Oui, c'est correct, un quart. Achos mae un quart yn meddwl chwarter. Felly mae hwn gyda'r un ystyr a 25%. La moitié yw hanner. Et 3/4, felly dyle'r rhif yn hyn, 3 ro cliw i chi, 3/4. Numéro 2. Un tiers. Est-ce que le synonyme est 33%, 30%, 75%? Oui, c'est correct. Très bien. 33%. Felly, un tiers, trydydd. Treiang. Numéro 3. 75%. Est-ce que le synonyme, c'est un quart, la moitié ou 3/4? Bravo!
3 quarts, c'est correct. Numéro 4. Le verbe, l'infinitif, baisser. Est-ce que le synonyme est manger, diminuer ou augmenter? Oui, c'est correct. Diminuer. Mae baisser a diminuer gyda'r un ystyr, gostwng neu lleihau, a dylech chi adnabod manger ac augmenter. Dyma'r fath o eirfa sydd yn ddefnyddiol iawn. Numéro 5. Augmenter. Quel est le synonyme? Diminuer, croître ou baisser? C'est correct. Croître. Augmenter a croître yn meddwl cynyddu. Numéro 6. Quel est le synonyme ici? Pour plusieurs. Est-ce que c'est beaucoup d'eux ou un certain nombre d'eux? Oui, c'est correct. Un certain nombre d'eux. Très, très bien. Et maintenant, les chiffres. Cofiwch, ar y rhestr o adolygu, roedd rhifau. Newch yn siŵr eich bod chi'n defnyddio eich llyfrau a nodiadau o islawr yr ysgol cyn i chi ddechrau ar uwch gyfrannol i sicrhau eich bod chi'n deall rhifau yn Ffrangeg yn gadarn iawn. Mae rhifau yn cael ei ddefnyddio ac yn aml iawn, yn enwedig o dan pwysau arholiad, mae myfyrwyr yn cymysgu rhifau. Par exemple, 8, 18, 80 et 800. Newch yn siŵr eich bod chi'n cofio'r wahaniaeth. Beth am y rhai yma? Très bien. 4, 14, 40, 400. Et ici, qu'est-ce que c'est? Très bien. 5, 15, 50 et 500. Super. Et le prochain? Très bien. 7, 17, 70 et 700. Et le prochain? 6, 16, 60, 600. Et le prochain? Oui, c'est correct. 3, 13, 30, 300. Et 2, 12, 20, 200, 2000. Et 9, 19, 90, 900. Et les années. Roeddech chi wedi gweld yn barod pan edrychwn ni ar un o'r cwestiynau, y fath o gwestiynau sydd yn dod lan, roedd yna blynyddoedd yn ymddangos. Mae blynyddoedd yn ymddangos yn aml iawn. Ac mae blynyddoedd yn gallu gwneud chi'n teimlo'n ddihyder ar y degau. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cofio'r rhifau. Ici, par exemple, 2022. Qu'est-ce que c'est en français? C'est ça, 2022. Felly, cofiwch, 2022. Cael y cyfieithu yn Ffrangeg yn union yr un ffordd, 2022. Beth am 1975? Ie? 1975. C'est ça, 1975. Beth am 1948? C'est ça, 1948. 1948. Très bien. Beth am 2020? Oui, c'est ça, 2020. Felly newch yn siŵr eich bod chi'n hyderus a nad ydych chi'n cymysgu, par exemple, 14 et 40, ou 16 et 60. Achos dyma'r fath o rhifau o dan pwysau sydd yn mynd i ddal chi mas. Felly newch yn siŵr eich bod chi'n adolygu rhifau yn ofalus iawn. Maintenant, on continue. Les mots ici.
Regardez ces mots. Quelle est la différence entre les mots? Nawr, dyma rai bethau mae disgyblion a myfyrwyr yn cymysgu, yn enwedig o dan pwysau. Quelle est la différence entre étudiant et étudie? Oui, c'est ça. Étudiant, c'est un étudiant, sef myfyriwr. Étudie yw'r trydydd person lluosog presennol o'r ferf étudier. Quelle est la différence entre les verbes écouter et chanter? Très bien. Écouter, gwrando ar, chanter, canu. La différence entre attendre et entendre. Attendre, aros am, entendre, clywed. Et regarder et voir. Quelle est la différence? Très bien. Regarder, gwylio, voir, gweld. Mae'r un nesaf yn cael ei cymysgu'n aml iawn. Quelle est la différence entre pleurer et pleuvoir? Il y a une grande différence. Oui, c'est ça. Pleurer, crio, pleuvoir, bwrw glaw. Beth am avant et devant? Quelle est la différence? Très bien. Avant yw cyn et devant yw o flaen. Par exemple, devant le cinéma, o flaen y cinema. Avant yn gallu cael ei defnyddio yn yr ymadrodd par exemple avant de. Avant de manger, cyn bwyta. Neu, par exemple, avant 2012. Cyn blwyddyn penodol. Quelle est la différence entre neuf et nouveau? Bravo. Mae nouveau yn meddwl newydd. Mae neuf yn gallu meddwl weithiau rhif 9, neu hefyd ansoddair sydd yn meddwl newydd. Felly newch yn siŵr eich bod chi'n edrych ar y cyd-destun i sicrhau eich bod chi gyda'r ystyr cywir. Et ici, dire et parler. Très bien. La différence dire, dweud, parler, siarad. Et monter et montrer. Quelle est la différence? Montrer, dangos, monter, mynd lan, neu mynd ar rhywbeth. Par exemple, monter l'escalier, dringo'r grisiau, mynd lan y grisiau. Apprenez ces mots. Cofiwch, ddysgwch y geiriau yma ac wnewch yn siŵr nad ydych chi'n cael eich dal allan. Maintenant, sut ydych chi'n gallu ymarfer eich sgiliau gwrando mwyn i'ch helpu baratoi'n well ar gyfer y cwestiynau gwrando yn yr arholiad? Dyma ychydig o enghreifftiau a syniadau. Gwrandewch ar wefannau radio. Mae rhain un ddefnyddiol iawn i chi ymarfer a datblygu eich sgiliau gwrando. Beth am wrando ar gerddoriaeth Ffrangeg? Rydw i'n siŵr byddwch chi'n dod o hyd i rhywbeth byddwch chi'n hoffi wrando arno. Beth am wylio a gwrando ar raglenni a ffilmiau Ffrangeg ar y we? Mae'n bosib rhoi is-deitlau ar y rhaglenni na'r ffilmiau yn Ffrangeg fel cymorth. Dylech osgoi eich deitlau yn Saesneg. Dydy edrych ar defnyddio is-deitlau yn Saesneg ddim yn mynd i helpu eich dealltwriaeth wrth i chi ymarfer ar gyfer yr arholiad gwrando. Defnyddiwch yr is-deitlau yn Ffrangeg. Beth am newch i wneud yn siŵr eich bod chi'n ymarfer cyn gwestiynau'r arholiad?
gyda'r sgript a heb y sgript, ac yna dysgwch eirfa mewn cyd-destun. Cofiwch, mi fydd eich athro neu athrawes yn gallu darparu sgript ar gyfer cyn gwestiynau'r arholiad I chi. Ac yna, wrth chi wrando ar eitemau radio enghraifft, anelwch y ddeall y gist ac nid pob gair. Dyma ychydig o enghreifftiau I helpu chi wrth chi baratoi. Merci. Bonne chance. Chez vous. A dyma ychydig o adnoddau I helpu chi wrth chi baratoi. Cofiwch, y trefnyddion gwybodaeth uwchgyfrannol. Ar y trefnyddion gwybodaeth, fe weler geirfa fydd yn dechrau ydych chi wrth chi adolygu'r themau. Cofiwch adnoddau gramadegol hefyd. Dyma restr o wefannau defnyddiol. TV5, okay, France TV, et aussi le journal en français. Dyma gwefannau. Ac yna lyrics training, lle rydych chi'n gallu gwrando ar eich hoff ganeuon a gwneud ymarferion fel llenwi bylchau. Bonne chance!